youtubers, ¿cómo están? Estamos en un nuevo canal y hoy les voy a enseñar una cosa, digámosles, importante para su vida y para mi vida y para la vida de todo el mundo. Hoy les voy a enseñar cómo listar tu maleta para cuando llegue temblor o cuando llegue terremoto. Yo las tengo listadas aquí, pero la voy a desempacar para que la puedan ver. No es una cosa tan grande para empacar en un lugar, pero no hay importancia. Elegí esta chiquita y no sé por qué, pero dije, porque esto puede capar en cualquier lugar de mi casa, y si lo dejo aquí, salgo corriendo y lo cojo y me voy, o sea, no ocupa tanto espacio. Voy a comenzar a desempacar mi maleta. Es decir, es un poquito difícil de abrir porque tiene esto, entonces por eso yo lo hago como que así, pero a veces tienen que retrocederlo para arriba y de nuevo meterlo, es como sacarlo y es un poco difícil. En serio, es un poco difícil. Ya se pudo. Melanie, ¿cómo va a ser difícil esto? Ya se sumaron las cositas, no pueden ver. Bueno, ya. Primera cosa que sale, porque es lo último que guardo. Una carterita chiquita como cartuchera. Ya después les voy a enseñar qué es lo que hay dentro de eso. Una botella de agua. 2 botellas de agua. O sea, 2 botellas de agua. Una cartuchera, otra más. Un abrigo cuando da frío, o no sé por qué, pero creo que sí va a ser necesario. Un diario que también trae adentro esto, papel higiénico. Ustedes dirán, ¿por qué será que usualmente traer papel higiénico en una libreta? Pues para mí sí, porque que se haya roto la cabeza, aquí cuando llega su temblor le haya caído algo y seca, o por cualquier ocasión. Ya, vamos, yo lo primero que les voy a enseñar es la primera carterita que saqué. Cartón rondadito. Miren cómo la tiro. Miren cómo la tiro. Aquí están las botellas de agua, las que dejo todo tirado por donde se me pegue la gana. Ahora no importa. En esto comenzamos a abrir y lo primero que sale es un moño. Miren lo que tenemos aquí. Aquí tengo una toallita. Dentro de esto tenemos una paleta. Y aquí tengo una blusa que entra ahí porque es telita fina y es chiquita. No sé si me entra todo, pero bueno, me gusta. Tengo una de estas que nos dan inicia cuando somos chiquititos. No sé por qué todavía lo tengo aquí. Una pluma roja, pues no sé por qué, creo que para escribir en el diario. Pero me gustaría tener la pluma roja. No la voy a dejar. La voy a dejar ahí. También tengo. Ay, no va a subir aquí. También tengo otro moño, un corta uña. También tengo un borrador y no sé por qué si no tengo lápiz. En serio, esto parece lápiz, pero no es lápiz. Miren, les traigo mi diario para enseñarle la verdad. ¿No escribe? No, es un lápiz. Pero bueno, me gustaría, no sé por qué, pero lo llevo ahí. Bueno, y ya. Y lo último termino guardando esto. En la segunda cartuchera que saqué, bueno, cuarta cartuchera que saqué, porque ahí salieron las 2 botellas de agua, creo. Tengo 2 como tiritas, digamos así. Y también tengo un André Burdelén, como se diga esto. No sé por qué lo guardo aquí, pero pues, me dio la grandiosa idea guardarlo porque lo encontré en mi cuarto. 2 calzoncitos. O 3, 2. Ya. Y pues nada más, eso es lo único que hago. Lo que les recomiendo primero guardar son las cosas más chiquitas hasta las cosas más grandes y más grandes hasta lo más grandes. Primero yo llevo con mi libreta. Segundo, mi abrigo. Es grande, pero no ocupa tanto espacio. Entonces como para mantener
sujetado esto. Así les voy a enseñar, les voy a tener como los tengo ubicados. Ustedes pueden tener otro tipo de maleta, pero pues yo tengo este. Se me olvidó de guardar el baño, así que lo guardo en el baño. Y lo segundo que guardo es esta cartuchera, como para sujetar todo, porque ahí queda todo aguado. Y con esta ya queda todo sujeta. Lo tercero que guardo es una botella de agua. Miren, no son iguales, una es más chiquita que la otra. Y bueno, las guardo en este borde de la última es la cuarta, digo, no. La quinta la guardo también así. 2 esquinas en cada una. Y también tengo la última cosita que está por aquí. La pongo en el medio y así es como queda todo. Y ahora sí cierro mi maletita como una cosa normal. Cerrar su mochila y se van. O sea, yo no me voy. Yo lo dejo ubicado donde se queda. Mi maleta queda ubicada en la sala porque es el lado que está al lado de la puerta. Creo que sí se los dije. Bueno, sí se los dije al principio. Sí se los dije. Bueno, queda al lado de la puerta. Entonces por eso es que cuando haya cosas así, por ningún motivo nadie me la tiene que sacar. Porque, o sea, no hace tanto estorbo para ese lugar, digámosles así. No hace tanto estorbo. Ay, algo topa. Bueno, y aquí es el video hasta aquí es el video de hoy. Bueno, todos tenemos equivocaciones en la vida. Hasta aquí es el video de hoy, mi youtubers. Gracias por ver este video. Denle like si quieren darle like. Bueno, denle like, no le den dislike. Suscríbanse por aquí abajito. Si el botoncito sigue rojo, pues dale click hasta que se haga gris. Activa la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos. Pues bueno, hasta la próxima. Bye. ¡Mua! Bueno, ya nos vamos de aquí. Chichichicha. Y si quieres que te mande un saludito en uno de mis videos, pues ¿cómo te digo que lo hagas? Como todo youtuber dice que lo hagas. A ver, lo primero que tienes que hacer es los pasos que te voy a decir. Suscribirte, activar la campanita, darle like y comenta las cosas amables. No comentes cosas feas porque eso no le tomo importancia, porque no me gustan. Leer cosas que no agradan para uno, como que critiquen cosas. Pero bueno, comenta, toma la captura de pantalla y mándalo a mi Instagram como mi nombre, Melanie Pino Gutiérrez. Y así me vas a encontrar ahí en mi Instagram. No tengo muchas cosas publicadas, pues me las mandas por mensaje y ya pues yo lo leo y te mando un saludo en un video mío cuando lo suba. ¡Mua! Gracias por ver este video y los amo toditos. Si quieren que los saludes en los videos, ya tienen las reglas para poder saludarlos. Bye.